Ӗҫсем кал-кал пырсан ҫулталӑк вӗҫӗччен Чӑваш Енри пилӗкҫӗре яхӑн кил-ҫурта кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗҫ. Ку ырӑ пулӑм хушма газификаци программипе пурнӑҫланӗ. Ӑна правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Ҫывӑх кунсенче ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ Муркаш районӗнче пурӑнакансем патне ҫитмелле. Газификаци программи малашне те пурнӑҫланса пырӗ. Экономика аталанӑвӗн министерствинче ҫитес ҫулхи ӗҫ графикне хатӗрлеҫҫӗ. Халӗ ведомствӑра район администрацийӗсенчен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Паянхи куна 2022 ҫулта 679 ял-хулари килсене кӑвак ҫулӑм ҫитерме палӑртнӑ. 3750 ҫурт яхӑн ҫакӑн пек программӑна кӗме шухӑшне ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ҫак 3750 ҫуртран пин те тӑватҫӑра яхӑн паянхи кун йӗркепе пӑхнӑ тӑрӑх заявка парса хӑйсен кӑмӑлне ҫирӗплетнӗ. Газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗве программӑна пурнӑҫа кӗртме хушма вӑй тата техника кирлӗ. Киямидин Мифтахутдинов тӗп директор каланӑ тӑрӑх, газ кӗртес ӗҫе Тӑвай, Муркаш районӗсенче тата тӗп хулара аван йӗркеленӗ. Паянхи кун план графикне пӗр вырӑсла калап, пӗр уже хатӗрлесе ҫитернӗ. Килес кунсенче Олег Алексеевич ал пусать ҫав графика. И эпир ҫав график тӗрек уже ялсене кӗрсе каятпӑр ҫав документацине пурнӑҫа кӗртме. Газ кӗртес текенсенчен заявкӑсене паянхи кун алӑ вырӑнта йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне документа газ валеҫекен организацин сайчӗ е газификаци операторӗн пӗрлехи порталӗ урлӑ яма пулать. Ӗҫ анлӑрах пулса пытӑр тесен программа пирки халӑха ытларах ӑнлантармалла, терӗ Олег Николаев. Вӑл шутра ятарлӑ памяткӑсем кӑларма сӗнчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Елена Михайлова, Игорь Ульянов.